Vidim te kao moj odraz u ogledalu, kao moju senku, kao zvezdano nebo preslikano na licu. Čujem te kao odjek na vrhu planine, kao tišinu unutar mene, kao šapat, kao osmeh. osjećam te kao otkucaj srca, kao disanje, kao radost i tugu. Dodirujem te, kao suze lice, kao prsti koji se klize po koži, mekano je kao svigla. Sanjam te da si mesec, a ja zvezda. Sanjam tvoje korake koji odzvanjaju hodnicima večnosti. I živim kao da si tu, jer jesi u mene usiljen od uvek, urezan u svaku poru sa mnom, u svakom volu, u svakoj sreći, u svakom trenu, dok ovo što zovem sobom na zemlji postoji, disaću, živeti i valiti bićem tvojim svojim.